chini bubagrani party obo. Norok saimano chini bubagra bwswk maya gwnang. Chini bubagra wngkha chwngno nana phaimani ya. Bo chwngno rwna phaima si. Aboni bagwino bo rwmang se tong hai si. Bo chwngno thokai charangnai bo phaiya. Jemon Mughal, Pathan, Bharatni itihaso hwnkhe chini jagano dokhol khaio, chini rangchak, richak twlangwi thanani bagwi phaio borok. Lutpat khainani bagwi phaio. Kebo chini raja, Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur, bo khe chini oro lutpat khainani bagwi phaiya, bo khe chwngno savior, chwngno mwthangnani bagwi, Tiprasano save khainani bagwi, chini future, chini bwsa bwtwino chwng kaham jagao khai tongna bagwi se chini bubagra tini Tipra Motha songchaio. Aboni bagwino ang sao taisingo, chwng khe chini party hwnkhe bo nanai party ya, rwnai party si. Norok kwbangma jorao chwng party khai phaikha. CPM khaikha, Congress khaikha, BJP khaikha, IPFT bo khailaikha, BJP khailaikha, hai da? Vote barlaini phaikhe chwng Bharat bai India bai merger wngma phuru simino chwng kwbangma party khai phailaikha. Phiyaba norok nuk saimanya, thangnai TTAADC hapang 2021 ni simin je babe tini Tipra Motha sorkar phaimani yagulo chini borom gwnang Purno Chandra Jamatia ni netritwe je babe khutung baklaikha chwng, phai phuru simin je babe khutung baklaikha, rignai bo baklaikha, taibo mane chikon chikon ni chwng baklaikha. Age no nung mansa CPM tongphuru, age no man, omo hai khe ring ring lai baklai mano tunu. Baklaio. Je neta netri rok simin kisa misa tlang tlang thanglaio. Phiyaba omo hai khe ring ring laio, para chukti para chukti ring ring laio. Bisi waisa lai baklai mani kintu aaj porjonto nozir bihin Tripura rajyo kunu sorkar omo khe baklai maya kho, chini bubagra netritwe Tipra Motha ekmatro baklai phunukgo hai si. Obo proman hai si. Abo norok saimano ang sai phano. Bobo mama se rignai se chwng nogo nogo thung bakna bo. Abo chini bubagra sorkar tongwi se mano hai se. Khutung koibar baklaikha chwng. Ang bagwi sao chini bubagra wngkha chini savior. Chwngno mwthangna bagwi chwng oro phaio. Chini oro phaio bubagra. Tini nukna Khumulwngo ayang dosa rok. Ayang dosa Khumulwngo busuni tao bachana phaio. Tini Khumulwngo BJP party rok, ADC swbainai rok, ADC no meaning bujiya rok, ADC sobaire jonno hwnai rok, tini ADC o phai meeting khai phai. Mandaini, Takarjalani, Khoyarpurni, o Mojlespurni, ayang Goniwani Amarpurni ta hwnmana. Rotonmani area tamo Khumulwngo busulung khaina phailai borok. Khumulwng busulung khaina phaio. O Khumulwng wngkha bo Tiprasarokni hai se. No nunu kha mananiya mukhyamantri Shri Doctor Professor Manik Saha tamo sa saiman. এই এডিসি সবার জন্য, এডিসি শুধু তিপ্রাসাদের জন্য নয়, এখানে বাঙালিও থাকতে পারে, এখানে মুসলিম এবং সারা দুনিয়ার লোকের জন্য এই এডিসি। Sara din bo thang tini chekla tini para para amchai amchai. Bono luk phunukdi. Yang montri Bikas e tamsa, Manik Saha hwnkhe chini jonom mwthangnai phu. Montri, mukhyamantri jonom mwthangnai Shri Doctor Professor Manik Saha hwnkhe Tiprasani mukti data phu. Wansuk nai sini. Bini kisa post ni bagwi, o montri no santusto khainani bagwi, age jemon Gonomukti Porishod khainai rok hai, chini Radhacharan Babu song hai, chini Jiten Chaudhary song hai, ei Manik Saha no santusto khainani bagwi, tabuk Bikas Debbarma song khai, mukhyamantri no santusto khainani bagwi, mukti data naki Manik Saha phu. Aswk mukti data wng tong khai, tamni bagwi tini nwng sudu iri ADC election phuru simi Tiprasa amchai thangwi bachannani nang? Tamni arai bosor 3 bosor kai thangkha, nwng tangwi Tiprasa area thangya sala? Bo jodi mukhyamantri wng tong khai, ang uansugo Tiprasa area o tini chwng Ganga Hari o, o lama hamya chwng ma tong glak khamu. Tini dok puja tangwi hai jaga o lama kwrwi wng khamu. Tini Tiprasa area o khe twi kwrwi wng khamu. Bo sompurno mitha jumla badi ei BJP sorkar hai se. Ei Manik Saha ni netritwe Tini sompurno jumma tini chwngno tini sudu phunugo, lop phunugo, norok tini khna YouTube rogo, ei Bikash Debbarma mananiya montri, bo thangkhe tamni sa, jotono rwnai hinwi. Chakri sir, chakri nangkhe chakri bo rwnai hinwi bo. Sir, ang kisa rang nang tongkhe rang bo rwnai hinwi se. Sir, dukan nang tongkhe dukan bo rwnai hinwi se, no nukna ble. Joto jaga rwnai sao bo kintu. Thangwi swng nai de. Omo ang wngwi muitu mansu no nukha kisa bwkhanai kolokno. Nini khaige doctor Biswajit phaimani, yang kaisa si phaige kaisa bwkhanai kolok khe toli bwkha. Bepar rwnai phu bo. Kuti kuti rang nai phu, Tiprasa dukan tangwi nai phu. Oro bor kaisa dukan tangwi mankha. Bazar kaisa sa mankha. Chini o mananiya Tiprasa hamkrai montri bo. Bumung khai Tiprasa hamkrai montri. Bumung khai Tiprasa hamkrai montri, Santosh hwnkhe o phatar hani phainai, o bini boss, abono Santosh ma khaikha. Rwnai, rwnai, rwnai Tiprasa nai thango, yang jumla khai khai puino kok simi ri ri thango. Tamo election phai khe le, phainai, ri phainai sanai se. Rang rinai phu, chakri rinai phu, dukan tangnai phu, market swnamnai phu, yang le punia 3 bosor kai tongkha. Sudu tamo hwnkhe, sudu tamo kaisa, bini simi lip lip rang kao. Bini simi lip lip nok toru. Bini simi lip lip lip. Bo khe bini khe tailo nok kusu kusu wngo, bank balance bango, nok ni boundary kotor kotor kao no sai man. Norok sai de man, bini nok parani nok thang nai di. Bini boundary se Rajbari ni boundary baksa bini toru. O hate kotor nukha, hate kotor Bormura o. Norok baksa baksa nukha, thaki nugan nai di. Baksa baksa siniya na. Hor khe hai kotorma kotorma nok tangli khai tong. Tong, tisai rikha. Delhi o flat paikha. Tripura rajyo o sabka saath sabka prayas wngliya. Tripura rajyo o khoroksani bikas wngo, mo khe chini mananiya montri Bikash ni hai se. Tei keboni bikas wngya tabuk Tripura o, bini chini bikas wngo. Yang Tiprasa hamkrai montri ble, Tiprasa rang twi twi phaio, saichung cha chai khibo. Tangwi ADC develop khainai ong, tangwi ADC lama swnamnai ong, hwnwi ADC no kulu 6000 koti rang rohorkha phu. Bo rohor, bophuro rohor, bo account rohor, tak bo no rang ni phai swngjak phuru khe, tabuk khe chiring sup. Tabuk kun kok salaliya, tangwi sai rwmai? O 6000 koti rang, Tiprasa ni mungwi, ADC ni mungwi twi phaikha, last khe ADC ni rohorliya, borom chai khilaikha mananiya mukhyamantri bai abo. Borom chai khika, ang bagwi tini swngjak kun saimaya, rohor, na truck bai tai phai ri phai swngjak phuru kele, kunu kok sale tabuk chupchap tabuk saliya. Ama kaham wngkha ble, Tiprasa tin twi kaham wngkha ble, current kaham wngkha sini, school college wngkha tini. Kintu ba kaisa phano khaijakya tini Tiprasa area o, Tiprasa sorkar o phaikhe. Sorkar o phaikhe bo rang naki jela jela dana phu. Bubagra jela dawi sing sing tongnai tongya kha. Norok sing sing tongnai kha. Bubagra no jela dakhai Tiprasa joto ni jail kuphur thangnai se. O chak Bubagra no gen bwswk tong. Bubagra salsa mai se emo bai se. Phatai kotor bung thangna ble. Abo Bubagra jela dana sai tongo montri Bikash. O Rebati Mohan Tripura, o SMP, tok tok la sikare, chini direct funding ride, chini package ride, chini Tiprasa tini unnoyon wngya tongo, rajya sorkar ichha khe dio. O hani bororokni odhikar mani bagwi kok swijak tongo merger agreement o, tini kintu o odhikar ni kok biyang thangkha. Tini chini fundamental right ni kok biyang thangkha. Tini tangmani chwng chini oro odhikar ni. Bubagra se jail batena pho Bikash song se. Bo khomta tong sala su, ha? Kisa kena. Nini babu nang jokhon nung sala bo. Bokha wase bini babu nang ko kheto khai ti wase tong ti keno. Ha? Ang bono sinani kini rang bo se bang kha. Rang bo mane no. Media ro singte ma je nai. O phatar hani riphi lo sing khuya hesi. Chini hawa phai chono sason khayo, chono lutai, chono chawo, chwng khunai le bono. Chwng khulumgra kampi borokno. Mo rijak, Already chief engineer kok salaino, chwng obo tabuk scheme phaikha hwnkhe, jekunu jaga scheme phaikheno, obono tanani bagwi already chwng sahorjak, bo mane department bo bosokjakno, abo phaikheno manwi no khata baidi, chono 2025-26 o, 24-25 kaisa sal. Na, ang saya tongo siyang. Hingke naide naide sal motamoti tongphu. Ang bo sai tongo sa. Bo, table, kunu sai tongo, kunu ma saba. Kunu ma saya. Chwng bubagrano tei jora rwlai hwnwi si. Nang kok sama oro pairikha, jotono hambai, bubagra ailok thung, Tipra Motha YTF ailok thung, hambai jotono. Thank you.